Chicos y chicas de YouTube y bienvenidos de nuevo video de Juguetes Fabulosos. Hoy estoy con mi hermana Prisi. Prisi, ven, saluda a los chicos. Ven. Ahí estás, Pri. Salúdalos. Pri, salúdalos. Hola chicos. Hoy vamos a abrir una sorpresa gigantesca. No les puedo explicar lo gigante que es esta sorpresa. Aquí está. Y esta princesita. Muy bien. Le quiero decir algo a ustedes. Después se lo digo a ustedes en secreto. Muy bien. Bueno, ahora le voy a decir Que ustedes yo los amo mucho, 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 mucho. Les mando un beso. Muy bien, vamos a arrancar viendo este de LOL. Surprise. Miren, Y aquí miren. tiene la LOL y aquí dice, aquí tiene maquillaje. Vamos a abrirlo. Aquí está. ese lo va a abrir. Después a mí me... A ver, hermana, grábame porque quiero estrenar. Miren, voy a dejar los regalos por aquí. Y aquí está el maquillaje. Alumbra para abajo. Espera más. Ay. Bueno, aquí está. Aquí vamos a abrirlos. Están hermosos. Y aquí tiene muchos colorcitos. Parece que también viene con esto. Me encanta. Está muy hermoso. Bueno. Ahora, hermana, ¿qué quieres sacar tú? Bueno, no sé porque tengo muchas cosas. Vamos a ver, mi hermana quiere sacar un regalito por ahora. Van a que lo estoy buscando. Mira, hermana, ¿qué tienes un regalito? Taran, taran. ¡Wow! ¿Qué es eso, hermana? Bueno, tiene candado y no se puede abrir ahora, por eso lo vamos a abrir ahora con la llavecita. Uno se cierra y otro se... Un libro de secretos. Me encanta y viene con una virumenta. Re hermosa. A ver cómo lo abre mi hermana. Ahí está. A ver, ahora podemos abrir. Wow. Y bueno, ese mi nombre. ¿Cuántas páginas? Me encanta. Es mi turno de abrir una de nuestras buenas sorpresas. Voy a dejar en la pierna de Pri. Que Pri no se mueva, ¿eh? Que no se mueva. Aquí tengo las sorpresas. Voy a abrir. No te lo puedo creer, chicos. No puede ser. No puede ser. Estoy soñando. Estoy soñando. El mismo libro, pero no es el mismo, chicos. A ver, miren, esta era la binomio de Pri y la mía es distinta. No puede ser, está muy bonarda. ¿Qué más? ¿Qué más? El libro es hermoso. Y dice algo aquí. Le voy a leer. Chicos y chicas de YouTube, yo soy alguien muy especial que viene a visitarlos a nuestros canales de Juguete Fabuloso. Los chicos buenos tienen distintos deberes, son buenos y se suscriben a nuestro canal. Por eso aquel chico bueno se suscribe a nuestro canal tendrá, ¿saben qué? Una sorpresa que jamás nadie ha tenido en toda la vida. Así que por favor, pórtense bien, denle un like, una suscripción, muchas campanitas. Dejen un comentario para que esté todo muy bonardo. Les dejo un beso, diario íntimo de besos. Pero qué cool, me encanta, es una ternura. Vamos a ver qué más hay. Aquí viene el candadito para cerrarlo. Las llaves son distintas. Tienen un gatito hermoso. A ver, ahí está el gatito. Y aquí están las llaves. Está muy bonito. Muy bien, vamos a ver Pri lo que elige ahora para abrir. Quedan algunos regalitos más. Queda uno.
Vamos a ver. ¿Sí? No puede ser. ¡Un libro para pintar de unicornios! Vengan, miren. Todos miren la página. Para pintar me encanta. Bueno, chicos, vamos a salir un rato al patio que tengo algo. Esperen. Entremos aquí a esta vinomita. A ver. A ver qué es lo que pasa. Ojo, chicos. ¡Wow! ¡Bum! Chicos, llegamos. Allí está el patio. Miren, estamos como en una cuevita. Me encanta. Bueno. ¡Ah! ¡Es slime! No, tienen que mirar este slime así cerca. Yo cogeré el color verde. Ven, ¿qué vas conmigo? ¡Ay, no! ¡Qué cosa rara esto! ¡Ay, no! Me encanta. ¿El de mi hermana? El mío es de color verde. El mío es azul. Ay, están muy hermosos. Muy, en serio, muy hermosos. Miren, vino con esto. Una caracolita de mar. Me encanta. Bueno. Bueno, chicos y chicas, espero que les haya gustado este video. No olviden like, suscripciones, campanitas y besos enormes. Chao. Chao. Saludos, hermana. Chao.